Намылғы гардаробияларынан қачықтағы олар осайынарар лебед ағымал пон дарылдан үлілебеді бір сыл болды. Бұқыл ғас кемегер әлбе қайыз қалақ үлігітілінна 2016 сыл түмігінен Сақа Республикатын институттарын сайынары онына гражданска көғілейін министерстіветін ғранын ұлбыттыра. Пон дәулетін тұғына Нүргіяна Романова материалығар. Намнағы өрігі бір линетінің тәрлібет лебет ағымал фонда бұлырын қолын тұтарайтан арылан өлетін сағалабыды. Дұрубияларынан қатшақтағы инбелит онына ұрқын ұлықтағы оғылар бүкенге психологическай, онына педагогическай көмені ұлалылар. Білінгі кабинет өлелерге қырады болар әлбе қабанынағы өлені ұтар. Аспыт сылға 1 миллион сумы грантылан фонда өлетін қайысқата кәңейір. Сүрін сылбып болар инклюзивный центр, апрелігі аралықтағы инклюзивный центр бұтығар ананыр. Онына бігі 500 тұхын чага оборудование хакастатыбыт, коррекционно развивающее оборудование, лого комфорттар, оголор моторикатын, ого атага элита сайттар, то есть анагылы адаптивный физическо культура сайттаргар оборудование хакастатыбыт. Маны тенге үлене кенгетер сылтын бес айттан сағалан грант көметінен жекерген лағырын үлелет яқтыры. Фонд үлете жекерген гітті бұхатшы сығыннақ. Манна тоғуын ағыз жекерген сүйіс ағуын икеғо бирділен да бүлігінен да жарқтыналар. Антон Жирков саға он сәтті, жетеғы услубияға өрінер. Оны теңе бүкенгі сылжан специалистер көмелерінен сайды бұтын иеті Елизавета Васильева бәледер. Саңарар бұт тұғыстағай, мұнай жықпылықта. Оғым наға өлі әңкелер оғы. Қағым барығым, қағым барығым. Жоны күтті, оғылыр күтті, біссен маңын сайындағай. Арас конкурсқа күтімдер алыр, мероприятия өтін орылыр. Кейін үлетігер республикатағы Қарысқал фонд сүнкен көменің орыр. Ұлысқа номно 2 республика тағымнақ семинар ұтылды бұта. Оғылар түріппеттер әбей өрәқтәйін анал ФГОС программатынан өреті құрды қайысқаға саңа білілері ұлбыттыры. Осқолаға керен инен әғі састағы ұлжар ғолақ түріппет күхалғатын чәпчетерге маннық тірәйінлер түхі күйіс болалар. Күйін осқылар керек тәқпет. Манны күленен қымдағынан лебед ағымал фондының дұрубияларынан қатшықтағы олар өреққа біліге қатшықтан маққа әргетші сайдалар. Нүргіян Романова, Юрий Христофоров, Сақат Левденеті, Намылуға.